Songon on ma rencananta. Na parjolo mandok hata. Ro hami, ima di parmula ma i pos ni abang on, abang on. Sai Tuhanta ma mandongani hamuna. Sai Tuhanta ma mandongani hamuna. Songon i hata ma ni ro saotik hamuna abang nami, anak nami parumaen. Sai sampai kita dulu ro tima. Inang. Ro do hami dison sian nangkilangmu, ompungmu. Na dohot hami merasakan songon dia nuaeng pangkilalaanmuna keluarga besar dison. Bobi ma di ho, boru. Ompung Gedi, boru. Ilala nang songon dia pangkilalaanmu hansit marsirang sian na hinaholongan. Saonari mokmok do pangkilalaanmu. Ilala do au be nang mabaen tu au. Boi hurasahon songon dia pangkilalaanmu mate na durga. Alai pos do roha nami. Pargogo Tuhan i ho da inang da. Pargogo Tuhan i ho. Unang ho gabe merasa di ndang adong be donganku marsisungkunan, ndang ho de inang. Ndang adong be donganmu martukar pikiran. Ndang adong be da. Ndang angka ulaon siulaonmu annon, ndang adong be. Alai pos do roha, pos ma roham inang da. Ajaran ni Tuhan i do ho. Godang do dison angka pahompu dison. Dongan martukar pikiran angka donganmu angka anggim ate inang da. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa asa Ibana mangapuli ho. Inang da. Unang sai margudophon ho. Ho mamingkiri sude na masa on. Pintor hatop ho laho dapothon donganmu tu gareja. Asa anggiat terhibur ho. Hipas hamu saluhut so dapot hami, hami tulangmuna ma i. Suang songon i do hami, hipas ro hami sian tonga ni jabu nami be manopot hamuna dison. Di punguan naung sarimatua. Dison ro do hami tulangmuna, alaemuna, tulang ni bapakmuna. Bohamuna i pahompu nami ma hamu ate. Anggo uma on ndang na matean ama ate. Hamuna do. Pangidoan nami, pangidoan ni angka hulahulamuna do, angka tulangmuna saluhut. Arahkan kalian ma. Dos tahimuna. Asa dohonon nami balintang pagabe tumandang sitadoan. Arimuna marhahamaranggi do gabe, asal tingkos hamu masipaoloolo. Ima tutu. Pos do roha nami di hamu angka pahompu nami. Jadi suang songon i ma di boru nami. Nunga ro hami hulahulamuna laho pasahathon hata apulapul. Nangkining di manogot ni ari, di parnangkok ni mata ni ari, nunga hupasahat hami tulangna ulos saput. Tangiang nami, tangiang ni hulahulamuna tong. Anggiat manaputi na uli na denggan ma di pinomparna tu pudian ni ari on. Manaputi angka hagabeon na uli na denggan tu pinomparna saluhutna. Nang pe tu boru nami dison. Unang paonsa hu rohamuna. Hotang binebebebe, hotang ni bulosbulos. Unang iba i hatop mandele, godang do tulostulos. Hata ni Debata mandok, godangan do pasupasu tu angka na mabalu da inang da. Pos roha, asal ma dihaburjuhon angka habaluon. Jadi nang tu hamu pe saluhutna na mardongan tubu, ala huida hami do dos rohamuna, ba las fier roha nami di tingki on. Dos ma tahimuna tu joloan on. Molo tung songon i pe jempek hata ni tulang, ditambai angka dongan ma muse. Lumobi ma di ho, amangboru, di hamu angka ianakhon ni amangboru naung jumolo marhite. Di tangiangta nangkin on, Tuhan Jesus do Tuhan ni na mangolu dohot Tuhan ni na mate. Molo taida do asa las adong pemahaman di hita siklus di ngolu on, ndang adong ra dison na gabe saksi. Andorang so ra on amangborungkon tu portibi on, tangis do ibana. Molo ndang tangis, ada apa? Tentu ada sesuatu masalah. Ingkon tangis do ibana. Lapatan ni tangisna aha? Partangisan do portibi on. Hudok nangkin on, lembaran baru, lembaran terakhir di ibana. Marujung ngolu ibana saonari. Hombar tu haporseaonna, sahat do ibana tu surgo na pinarade ni Debata di ibana. Mengkel ibana. Alai tumatangis do hita, ianggo na ditinggalhonsa. I do siklus ni kehidupan na tinompa ni Debata di hita angka jolma. Di ho, namboru. Molo tung tumatangis pe ho, na wajar do. Ala mabalu ma ho. Marsirang ma ho sian ama na hinaholongan ni roham. Alai dohononku ma tu ho. Puji ma Jahowa. Puji ma Debata. Molo tung pe di bagasan parsorion sisongon on. Boasa hudok songon i? Ingot ho do hata ni pandita, tingki tarpasupasu hamu. Na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Namboru hasian. Hamatean do manirang hamu. Alani, puji ma Debata. I do. Ndang Covid mambaen mate amangborungkon. Alai alani parsahiton do. Puji ma Debata. Di hamuna angka ianakhon. Angka laengku. Ate, pos rohangku. Asa ganjang umur ni namboru nami on, marsada hamu. Didok natuatua, di tingki ngolu ni jolma i do tarida haulion ni sasahalak jolma. Alai dung marujung ngolu sada natuatua, di pudianna do tarida haulionna. Haulionna dia ma i? Tontu adong do biaya di ulaon sarimatua ni amangboru nami on. Boha biaya? Sada rohamuna angka laengku dohot ibotongku, parumaen ni namborungkon. I do tong. Unang arsaki hamu be namborungkon asa ganjang umurna. Ringkot dope on di hamu, laho mamodai hamu tu angka ari na mangihut. Singkat hata i, anggiat ma huramui di bagasan rohamuna. Na pangkuli tu hamuna lumobi tu ho namboru, didok di 1 Petrus 7 ayat 5 i. Tinggalhon hamu ma saluhutna niholsohon ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon dohot hamu Ibana martudutudu tu Jesus. Dia pe permasalahan, dia pe hamaolon na niadopanmu, di bagasan lungun ni roha namboru, hamuna saluhutna lae dohot angka ito, tinggalhon hamu ma i tu Jesus Kristus, asa Ibana na mangalehon apulapul na sumurung. Tambai ma. Ro hami tutu sian bona pasulutmuna marsiarahon naung marujung ngolu lae nami on, jala dibaen hamu do adat sarimatua. Songon na nihuthon ni angka inanta nangkiningan, i ma songon eme na mandundung manang boras pir. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma dalan ni pangomoan. Di itongku. Ito, molo hubereng ho sahat tu sonari tong tarlungunlungun. Molo lae on i ma, aek sugari. Aek sugari, na boi alani tangista i gabe mangolu lae on. Tatangis so sude hita tangis. Boi nian mangolu, alai ndang adong be gunana i. Ndang adong be tingki ni na laho tangishononta asa mangolu ibana. Holan on. Tangiang ma gogo itongku. Dipanarihon ni lae on tu angka pinomparna, asa dipasahat Tuhan na uli na denggan aha na sinangkapan ni roha ni angka pinomparna on. I ma na sipangidohononmu ito, ganti ni arsak ni roha on, gabe ro ma angka las ni roha. I ma pesanku tu ito, unang tariluilu ho. Bagot sipilopilo tu bagot na marajar. Salpu ma di ho na lungun i, basa ro ma angka na jagar tu joloan ni ari on. Da ito da. Ganjang ma umurmu, tu pengpeng na saur matua ma ho. Da itongku da. Songon i ma di hamuna. Anggi ni laengkon, hamuna dua, hamuna dua do, na dua-dua ni halak on nunga dison. Molo ahu mandok tu hamu, poda-podai hamu on angka anakkonmuna on. Molo ahu mandok tu hamu, di dia, ala nga dison pe halak on tubu. Molo tarombo-tarombo i, tarombomuna i, ingkon hamuna ma mangajar-ajari, asa unang mago angka sundut-sundutmuna tu joloan on. I ma pesanku tu hamuna, ama na martinodohon manang hamu laengku na dua. Poda-podai hamu, ajari hamu, tuturi hamu, mambaen unang mago angka turge-turge ni angka partuturonmuna. Na pos rohangku, tu ganjang ma umurmuna, hamu na dua angka laengku dohot angka ibotongku, tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta. Anggiat ma sahat na uli di hamuna tu ganjang ma umurmuna angka ito ra dohot lae ra. Songon i ma di hamuna angka berengku saluhutna, tarlumobi ma hamu berengku na opat dohot angka borungku. Adong do huida tongtong na so dapotan rongkap dope. Martangiang hami tu Tuhan Debata, anggiat dipatulus Tuhanta angka rongkap gabe, rongkap saur matua di berengku na so rongkap, na so dapotan rongkap. Di angka na so tubuan anak, di angka na so tubuan boru, tongtong ma dipatulus Tuhanta i tubuan anak tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Alani dohonon nami ma songon i, didok ni natuatua, tumbur ni bangkang ma tu tumbur ni hotang, di pudian ni lae nami on, tusi hamu mangalangka saluhutna, tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat na uli ma sahat na denggan, sahat ma na uli di hamuna tongtong tu joloan ni on dipasupasu Tuhanta. Alani di hamuna amangboru nami, songon i ma songon na huboan hami, songon ulos panggabean tu hamuna, nung di haroro nami tingki on nunga tangkas bera hita marunduk marolo songon hatanta na hurari. Alani asa hupasahat hami sipasahatonmuna, sipasahaton nami, molo tung adong dope na naeng sidohononmuna. Marhabot ni roha hami tonggo tulangmuna bona ni ari Buhit. Na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni on lae nami on. Jadi na hudok tu hamuna sude angka pinompar ni lae nami dohot hahaanggi ni lae nami on, sada ma rohamuna laho paborhathon on lae nami on tu parsinanganna terakhir. Jadi tung adong pe ulos na annon na hubaen hami nga marsepakatan na bodari. Tolu lembar ma sian bona ni ari. I ma sian hami bona ni ari. Ulos sitorop rambu ma hami songon dalan nami martangiang tu Tuhanta asa dapot na uli dapot na denggan di angka pinompar ni lae nami on na tingki on. Baen damang jo lagu huria na boi pasahathon. anak pongki, olo pansalongan, pintor di nami antong jujur angka dalan ni pansamotan. Dipasahat hamu do muse ulos na hapal sitorop rambu dalan ni tangiangmuna di nami. Anggiat las roha ni tondinami, las roha ni pamatangnami, di na dipasahat hamu ulos na hapal sitorop rambu i, anggiat torop nang pinompar di hami angka ianakkonmuna. Rajanami, didok natuatua, ndang sundat pulung ia so sangkot gabe badia, ndang sundat uhum ulahononton ia so sibahenon pe na so sadia. Rajanami, ro ma hami manomba raja i, molo tung songon dia pe rajanami, haroronami las ma rohamu. Gabe, gabe amangboru. Jadi di hamu parmusik nami. Parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Ala naeng borhat ma hami manomba raja i. Asa horas ma hami tutu na manjalo na pinasahatmuna, martamba ma di hamu na mangalean. Botima. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami angka na uli na denggan i, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Botima. Amang parmusik nami. Asa sahat na uli sahat na denggan. Baen damang ma hasahasa situatue i. Baen damang ma. Hami sian Satuan Brimob Polda Sumut, muak ni pimpinan, ro tu jolo ni amang dohot inang, dohot dongan nami Brigadir Richard Sihombing. Laho pasahathon dohot berdukacita. Ya, berdukacita. Dari kami, dari satuan. Jadi, maksud kedatangan kami agar rekan kami dan keluarga bisa segera terhibur dengan kepergian orang tua kita ini. Memang kalau ada pertemuan, pasti ada perpisahan. Selalu yang kita sedihkan adalah perpisahan. Tapi harus kita yakinkan selaku kita orang Kristen, bahwa kita orang percaya pasti akan bertemu lagi dengan amang ini di surga kekal nanti. Ya, jadi jangan keluarga terlalu bersedih. Kami ini datang lagi untuk menghibur kembali, mengingatkan lagi, ya, kiranya Roh Kudus juga menghiburkan keluarga semua, ya, karena kami pun punya pengharapan seperti itu di waktu dinas, ya, kami punya prinsip, ya, memegang Alkitab, ya. Sekalipun kami dalam lembah kekelaman, kami percaya Tuhanlah yang menjadi penolong. Ya, Mazmur 23, ya. Jadi, kita tetap, ya, walaupun dalam suka duka, ya, kita tetap harus berpengharapan kepada Tuhan. Karena janji Tuhan bagi orang yang percaya, dia akan hidup walaupun dia mati. Karena Tuhan telah melakukan dan menunjukkan kepada kita, ya, bagaimana dia mati, turun ke kerajaan maut, bangkit di hari ketiga, dan 50 hari kemudian dia naik ke surga, disaksikan oleh murid-muridnya, dan kita juga adalah murid-muridnya. Dan Tuhan berjanji akan ada Roh Penghibur sebelum Tuhan Yesus datang untuk menghibur kita, menuntun kita di dalam jalan kebenaran. Untuk itu, kami dari satuan, mewakili komandan satuan, komandan batalion, mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya kepada rekan kami, Richard Sihombing dan keluarga. Kiranya penghiburan dan kekuatan dari Allah Roh Kudus selalu menyertai kita, dan acara ini untuk penghormatan terakhir orang tua kita bisa berjalan dengan Dari Satbrimob Polda Sumatera Utara, kami dari keluarga mengucapkan banyak terima kasih atas kedatangan Bapak yang menyatakan turut berduka cita atas berpulangnya Bapak ini. Bapak-bapak, Ibu, Bapak-bapak sekalian dari kesatuan, kami mohon nanti juga tolong didoakan keluarga ini agar mereka lebih tabah lagi menghadapi musibah ini dan lebih cepat mereka terhibur dalam kondisi yang baik. Demikianlah terima kasih kami kepada bapak-bapak dan ibu sekalian, kami ucapkan selamat bertugas. Terima kasih. Tenang ya. Ya. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di pardangkok ni mata ni ari. Di naung marpungu hita nian antong di bagas na marampang na marjual sigomgom nasa pangisina on. I ma hami rombongan ni hulahula marga Sianturi na adong di Kotamadya Medan, na humaliang dohot angka sitombuk bulung-bulung. Omak ni Ranto, boru Anturi na lagu. Adong do hata ni natuatua na mandok hotang ni pulos, hotang ni bebe. Godang ho mandele, godang ho tudos-tudos. Ndang na holan ho songon on. Maksudhu songon i, mulai monding ni on, damang na burju on Sihombing on. Nunga tung godang angka hata pasupasu. Togar-togar laho mamasumasu manghehe haporseaonmuna. Alani i do putik-putik i ma i. Angka hata na uli hata na uli. Ibarat sian laho ndang tajalo hamu. Apa godang tu. Alai pos do rohanami. Didok natuatua, lobian ma tu ho dainang. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang ndang ho saur matua, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma sude nang di angka pomparanmon. Asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni halak on do gabe, alai tangkas ma marsipaolooloan. Laos dison ma pasahatonnami songon naung tatontuhon anggaran dasar ni punguanta sektor Sambali. Balga ndang pola hataon, otik ndang pola hataon, godang ndang pola pujion. Alai titi ma na nitopa, godang-godang pangarahuta. Songon i pe annon na boi tarpatupa anggaran dasar i, Debata ma manggohi pasupasuna. Tarsongon i ma hata sian hami i ma punguan parportubu Sambali. Sama tu hami. Parsada tolu ma nangkiningan ulos sian hulahula naposo. Olo, raja nami. Sada ma on tu apala hela nang boru nami dohot ro di pahompu nami. Gabe. Na dua nai hamu ma mangaturhon. Gabe, raja nami. I ma sian hulahula naposo. Molo sian hami hulahula, adong do huboan hami 11. Sada, tulang. Gabe, tulang. Nangkining parjolo sada ma hupasahat hami tu iboto nami. Oh, pa-11 i do? Iya. Oh, gabe, tulang. Na paduahon opat baoa, sude ma dapotan. Olo. Na patoluhon pahompu, pahompu anak. Sian bapak ni si Geo, sada, si tu bapak ni si Hadasa, sada. Wah, gabe, tulang. Jadi tu namboruna, tu bapa udana dua. Sada, dua, sia. Ualu. Sia. Ndang i tonggo. Hapeahanna i ma sia. Sada nai nama. Tu boru, tu namboruna ma dua. I ma ra 10. Nah. Sapanjaloon do i. Ibotona, daong, sada halak nasida. Dua halak. Tolu. Sapanjaloon. Ai, gabe ma tulang molo 10 raja i. Terus ma roha ni iboto nami annon. Iya, na tolu i. Dua halak ma manjalo. parmusik nami. Ala naeng pasahathon tu parompa ni pahompu nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Anggiat ma di pudian ni damang on, gabe ma angka pomparanna saluhutna, gabe di umur, gabe di angka pandaraman, dipasupasu Tuhanta. Asa sahat solu sahat ma i tong Tigaras, nunga sahat adat sarimatua ni i ma Ompu Geo Doli on, sahat ma hita mangolu sahat tu panggabean jala sahat tu parhorasan. Ahu dohonon ma, Amangboru. Dohot naposo Sianturi. Nunga diboan hamu boras pir ni eme na marlundu. Anggiat ma tutu di tangiang ni raja i na mandokkon tu na mapongki bahulbahul pansamotan. Pirim ma tutu tondi nami, lujuluju angka dalan ni pangomoan. Dipasahat hamu do muse ulos na hapal sitoro rambu. Dalan ni tangiangmuna tu Amanta Debata, anggiat ulos na hapal i boi mangulasi daging nami, asa las nang partondion nami, las roha nami. Binorhon ni ulos i raja nami. Jala sitorop pomparan hami angka ianakhonmuna on di ulos sitorop rambu i. Jadi songon i ma raja nami, di naung dipasahat hamu angka na uli tu hami ianakhonmuna, mauliate ma di hamu. On pe raja nami, adong do hata ni natuatua na mandokkon, tarsundat bulung nang pe sasangkot gabe sadia, tarsundat uhum raja nami ulahonon nami nang pe sibahenon na so sadia. Molo tung songon dia pe haroro nami manomba raja i, las ma roha nami. Jadi, hita hasuhuton. Unang lalap di arta portibi on, so binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu sampulo, na manonton hasonangan di ho. Tung tu gelleng ni mananda harajaon ni Debata, rap ma ho mangguruhon hata ni Debata, singkop ma baen di ho magogo na moromoro, ai tung do Debata na sumarihon ho. Iboto dohot sobu, anakhon ni arsammu, hita tongtong partangianganmu, di daon ni sahitmu, di ampul rohamu, ulaon na jat di ulaonmu, sai gigit rohamu, so tung gabe lilu ho. Unang alak ro tu Tuhan, unang lilian pake malangka, ro arahon sudena angka donganmi tu Jesus i, pasahat ngolu ni angka gelleng ni Debata, rade manjalo pardosa na godang, hapusanna iluilu ni na marsak ala dosa i. Pada. Ada apa, teman-teman? Iboto dohot sobu, anakhon ni arsammu, hita tongtong partangianganmu. Ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Mauliate ma di Tuhan. Ulos na ganjang na hupasahat hami tu pinompar ni laenami dison. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeon nami tu angka ari na mangihut. Molo tung pe songon i na boi hupasahat hami, Titi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Songon i pe da tupa, na boi pasahat hami, godang ma pinasuna. Sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat pasahat hami ulos tu hamu saluhutna amangboru nami dohot angka pinompar ni iboto nami on. Saluhutna ma hita sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma hami, mauliate ma. Parmusik nami. Tahu mual tio, pinangan tu panahatan. Baen hamu ma sitio-tio. Apa tu hasahatan? Jadi songon i ma di hamu hulahula nami sian Turi, hulahula sian Turi. Di mana akan ku cari? Aku menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku bernyanyi. Untuk ayah tercinta, aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa, walau hanya dalam mimpi. Lihatlah, hari berganti, namun tiada seindah dulu. Datanglah, aku ingin bertemu untukmu. Aku bernyanyi untuk ayah tercinta. Daku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa walau hanya dalam mimpi. Lihatlah, hari berganti, Medan dari fraksi PDI Perjuangan mengucapkan turut berduka cita atas kepergian Amang ini. Kiranya keluarga yang tinggal, Inang dan Abang semua, sabar dan tabah. Jadi, songon i ma di amanta raja, inanta soripada, angka na mangkaholongi hami. Ada kerjaannya. Sekian dari kami. Ala naung simpul tangiang siparumangan dohot on, pasahat hami partingkian on, ro ma hamu amang, ro ma hamu inang, manjalang hasuhuton. Ro ma hita amang inang, masuk ma sian habinsaran, haruar ma sian hasundutan. Suhi sambulonta do i, ndang adong be siayon disi, na mamuji tongtong na disi, pinalua ni Tuhanta i. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Na marnopsanop sahat tusi, tu inganan na sai denggan i, ndang ro do ahu dohot i, gok malas ni rohangku disi. Surgo i, i, surgo i, i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Holan sada nama hosok i, unang tading haholonganki, na tu ahu na pinalumehonki, nang nasida sai togu tusi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i. binsa, haluar ma sian hasundutan, unang ma siososan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ngolunta on do arta na ummarga. Ngolunta on gabe parhobas ni Tuhan. So tung gabe marisuang holong na sian Tuhan. Ngolunta on parsatongkinan do. Ngolunta on do arta na ummarga. Ngolunta on gabe parhobas ni Tuhan. So tung gabe marisuang holong na sian Tuhan. Ngolunta on na gabe pasupasu. O Tuhan, pangke ma ngolungkon di tingki margogo dope ahu. Molo dung di ari na gogongku nunga suda, ngolunta on na gabe pasupasu. O Tuhan, pangke ma ngolungkon di tingki margogo dope ahu. Molo dung di ari na gogongku nunga suda, ngolunta on na gabe pasupasu. Suka-sukamu Tuhan, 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 nama-Nya dimuliakan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Emma da. Ro ma hita amang. Masuk ma sian bisa, keluar ma sian bisa. Singing glory, bless the Lord. Hallelujah. Singing glory, bless the Lord. Hallelujah. Singing glory, bless the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Singing glory, bless the Lord. Singing glory, bless the Lord. Hallelujah. tahu kau dari gereja mana, asalkan beralaskan firman-Nya, engkaulah. Godang tulang Silaban, apala godang bela hatai, ai, au mangajar do, jo angka dongan, jo angka boru nami son, ai, boha dope adong naeng sidohonon. Gabe do. Jadi ma angka di hita saluhutna, jadi mauliate ma amangboru. Jadi, gabe do. Di hamuna, di ibotongku, boru nami, dohot angka lae, molo sian godang tulang lae, ndang pola godang be laho pasahathon hata, alana nunga godang be tarjalo hita, sude angka pasu-pasu, hata na uli sian angka hulahula nangkaning i. Jadi, molo sian hami godang tulang Silaban, molo nol do si, molo pesan ma na boi hupasahat angka laengku, na dua nama hamuna lae. Na dua nama hamuna angka bere on, angka iboto niba. Jadi, na hudok disi, asa dia pe, bukan monding ni lae nami on, angka na uli na denggan ma siujon nami di pudi ni lae on. Ima tutu. Laengku. Jadi, tarsongon ulos amangboru. Alana panggantion tolu ma ulos sian godang tulang. Inna tangkas dipasahat hamu boras pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir tondi nami tutu, lujuluju angka dalan ni pangomoan. Dibahen hamu do ulos na ganjang sitorop rambu. Dalan ni tangiangmuna tu Amanta Debata, anggiat hinorhon ni ulos na ganjang i las pardagingon nami, las nang partondion nami. Jala barita ni ulos na marrambu i, sitorop pomparan ma di hami angka ianakkonmuna. Mauliate ma di hamu raja nami. Jadi on pe raja nami, di hamuna tulang nami Silaban. Naeng ro ma hami mandapothon raja i, pasahathon songon dia ma haroro nami. Alai adong hata ni natuatua raja nami, molo tung ndang sundat bulung, molo so sangkap pe gabe padia, ndang sundat uhum raja nami, molo sibahenon nami na so sadia. Ro do hami raja nami manomba hamu hulahula nami, tulang nami, bona tulang Silaban. Manang songon dia pe haroro nami raja nami, raja nami, las ma rohamu. Angka na uli na denggan, baen hamu ma gondang sitio-tio, pasahat hami. Songon i ma. Di gokhonmuna dohot joujoumuna di parmonding ni amangborunami. Ro do hami son tulang rorobotmuna Sinaga. Gabe tulang. Na paboahon na dohot do hami marhabot ni roha di parlaho ni amangborunami on. Laos songon i ma di hamu angka amangborunami na marhahamaranggi. Huida hami do sada ni rohamuna laho pasahathon adat ni amangborunami on. Tangiangnami ma tong tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma tu ari angka na mangihut lam tu sadana hamu songon daion aek. Asa anggiat sada hamu tu dolok tu toruan songon i nang tu dapotan pasupasu. Tarlumobi ma di hamu pinompar ni amangborunami on, di hamuna angka ibeberenami pahompunami. Na saleleng on asa laon ulaon sai tarida do on ibeberengkon. Na burju do hamu pe di angka anakkonna, tiru hamu. On ma pangidoannami dohot pintapintanami. Asa dapotan pasupasu hamu. I ma na parjolo. Na paduahon, dison ibeberengku i ma natorasmuna di Pasbuk. Ingkon jamot do baenonmuna jala rado di parngolu ni ibeberengkon. Unang martuganan hamu, alai ingkon sada do hamu sude anakkonna. Asa dapotan pasupasu hamu. I ma tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma ia tu dolok hamu dapotan parsusuan na tiur, ia tu toruan hamu dapotan na tio. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua: Obuk do inna jomuk bulan, denggan ma mambaen samara. Pasupasu di hami angka tulang, marsundutsundut ma soada mara.